Salamu na tusando mwanyu. Enge wangalizi watukufu wa Haiba FM, ndo mwonesani ukaya ndizo ze voti zaho ye mera ya Moroni, zihisa zende na unikezo, zende na utolwa. Usiku wa leo unu, ikao ze voti zirelwa hadhwir ne préfet wa mdji wa ezi Moroni, zihisa zilawa ubishi ukaya ye mera waho omdji wa ezi Moroni, ikao nde yanikwa ze dhwamana Abdul Fattah, ikao makati yanu ngareno na ulinda umbango. Wandru wa ema journaliste, mkarabi, na ndio ema picha haka na fulu, mndru wa wari. Yaho. Apvo sasa inu, amkwe madhwamana wa SNU wa tekeleze picha, ngesa ila picha ni procédé, ndo mhontsi wa leo, kirasmi. Masha Allah. أعوذ بالله من الفلق. Masha Allah, mrende harumwa ze utsaguzi za utsaha, e biro ya nyumeni, djoko dja endese, e sirikali ya mikoani ya ho mdji wa ezi wa Moroni. Ikao inu nde sirikali picha, harumwa ze sirikali za mikoani, huka inu nde sirikali ya ho mdji wa ezi. Apvo ze komini pia zo hangalia, e komini ya Moroni, izo wafanyao, izo warendao, izo wambao, katila pvao wo handza ushekeza e komini ya Moroni. Apvo ça veut dire ka inu nde komini phare, eka wandru wafanya nayi, o wandru wadji wandza udunga, wakamba kati wala wahe kapitali wafanya nayi, apvo pvasi wafanya nayi. Eka wafanya ndro, o wandza udunga. Eka ngapvo maendeleo Moroni, o wandru wadjina, o wandza udunga, wafanye maendeleo ya heze komini zinu wadjina. Apvo inu nde komini ya ho mdji wa ezi, inu nde komini ya he Komori. Oka Moroni, yo nde Komori, o wandru pia ngwao ya Komori. Donc, ngashukuriyao, oka yonesa ka za kweli, munu Moroni, inu nde mdji wa ezi, oka ze ndrongoo zipviri ha amani, alhamdulillahi rabbil alamina, wandru wafanya ze hazi heli za lazimu. Donc, ngarishukuriyao, ngarishukuriyao ma conseillers, ngarishukuriyao monsieur le maire sortant, ho dhwamana ya ufanya, ne heli ya endesa ze voti, nasi ngariombo Mwenyezi Mungu ajalie, yaje yatsanganyike ne mwananya, wo yajao pvanu apvasa, walekeze ze ndrongoo, wendese ndro, wandru wadodjuwa kaye Moroni, inu nde phare ya he Komori, wandru wao wadodjuwa wende ndro. Donc, ze natija rende harumwa utsaguzi, rikana candidature mbili, rikana candidature ya conseiller Abdul Fattah Said, rikana ne candidature ya Abdallah Mohamed. Donc, rende harumwa utsaguzi, hama nde heli mwonao, harumwa le tableau. Rikana harumwa ma inscrits wahe e conseil ya Moroni, ngiyo na 53 conseillers, yo itsanganyihe ma conseillers élus ne ma chefs. Donc, ngapvo absent mdzima, na conseiller mdzima, raha wandru watso suivi ndro. Donc, apvo pvapvuza ma conseillers wayili. Donc, ridjiparisa harumwa 53 raleve ma conseillers wayili, apvo ngasina 51 conseillers. Ikao 51 iyo, wahadja pvanu wavoti, wo 51. Donc, wende na voti, e candidature ya mwando, ikao ibaliwa ni Abdul Fattah Said, hende na uhundra natija 31, harumwa wandru 51 wavoti. E candidat Abdallah Mohamed, hende na uhundra nukta 19, harumwa wandru 51 wavoti. Apvo rende hama pourcentage, ngapvo pourcentage ya 62%, ikao ma conseillers walo pvanu à 62% wavoti Abdul Fattah Said. Apvo ye CENI, yarenge fursa inu, rambe kaya Abdul Fattah Said no wandru wahahe wamdunga, c'est-à-dire Hussein Bakari, Abdoulaye Saad, Sandra Bakari Kasimu, randzi ye tarehi ya pvahanu inu, wao, e sirikali ya nyumeni, djo kudja, yendese e commune ya Moroni, ngarikushiriao ni heri na hazi njema, ngamdjohenda na ukaribisa Monsieur le maire Abdou Fatah Said, no wandru wahahe wadje warenge place yahao ya wastahiki, rende na umombeleya Monsieur le maire, na secrétaire wahe kawa kwendesa ze uchaguzi zinu, marahaba, ni waripvise, waredjei harumwa ze place zahao, kasira, wavulie, Monsieur le maire, no wandru wahe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu, Monsieur le maire, Monsieur le maire, amofereshe. Amofereshe na wana ya ekipi yao. Amofereshe yo, mwambie ukaya, unushindzi wa kotsi. Sha ngapvo zindji ziulinao, Monsieur le maire. Sha ushinde udjuwe ukaya pvanu ripvwangayo. Namna ze voti zinu zapvira leo. Zinu ngo kazidja paro djiri apvo mdji wahatru. Rudi tsena nambe ukaya ngatsofanya passation de service au de pouvoir. Namna ikao ngadjo lingana no mdji unu. Ha usalama. Ha wema. Yapvo nge rudi tsena niambie ekipi ikao pvako shindana. Wakati mvurano, kwa wambi, shaula mbabazano wa amani. Hauka inu nde régime yahatru. Yapvo nge ngasi wadjibu rifanye ndrongoo za uwinshi eza zimu. Ya alternance démocratique, kwezi watukufu, inu, emhuu wa daula, al-Imam Azali Assoumani, we wanilia hakuu. Yapvo nge izo ndizo zafanyishiha leo, Monsieur le maire. Yapvo nge marahaba mendji, amofereshe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umbangu. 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 Le temps du discours viendra, mais juste un petit mot de remerciement. Mesdames et messieurs les membres du conseil communal de Moroni, honorable assistance, je voudrais tout d'abord adresser mes plus vifs remerciements au conseil communal pour le très grand honneur qui m'est fait en étant élu maire de Moroni. Excusez-moi. Permettez-moi d'avoir une pensée émue pour tous ceux qui m'ont précédé dans cette fonction, plus particulièrement ceux qui ne sont plus parmi nous. Honorable assistance, c'est une très lourde tâche que vous m'avez confiée et je n'épargnerai aucun effort pour être digne de votre confiance. Honorable assistance, conseils communaux, personnel de la mairie, habitants de Moroni, hommes, femmes, jeunes, nos anciens, tous ensemble, dans le respect et la fraternité. Debout, levons-nous avec détermination et unité. Levons-nous, retroussons nos manches pour faire de Moroni une capitale belle et ordonnée. Une ville où il fait bon vivre, gagner sa vie et élever ses enfants dans la paix et la sécurité. Je vous remercie. Apvo izo nakandza nambe pvanu, ya uka o wakati wa udja ma discours ngedjo hudja. Izo nandzo niambe pvanu, ndo uka nipveshe marahaba ho ujimlifu wahe ma conseillers. Yaani nde ma conseillers 51 ikao wahundriha pvanu leo. Nudi nipveshe marahaba e ma conseillers 31 ikao ndo wanika e furswa inu, ridjelendese pvwadzima o mdji wa Moroni. E mwanamshe wahangu, Moseni, haonesa pvanu, ka pvanu mdji wa Moroni lindele picha lahe masiwa. Yapvo, e namna lakala djibaliya, yo ngamdjidjuwao, ka inu ika komba tsi ya député Fatawu waye she, sha inu ika komba ya mkontsi wahatru ya ngwao Moroni pour tous. Idja itsanganyihana na djidzima, no wananyasi wa CRC. Apvo ngamdjuwao ukaya, eze ndrongoo zatru pvanu zalibakiya, ndo uka o mdji wa Moroni uredjeye namna mdji wa Moroni wakaya. Risaidiye mana namna mdjuwao, mana eka ye kapitali kayitsi, apvo kapvatsi ntsi. Ridja pvanu leo, o mdungano wahatru, no mwendo wahatru, ngedjo usongeza maudu isaidiye sirikali yahatru yende namna ya lazimu. Ngadjo pvanu wakati wa ze discours ngodjo hudja, sha ngamparo wanama. Nile kalima ikao mdjo lihantsi pvanu. Wontsi piya. O mwango ubulwa. Wadjedje rifanye hazi pvwadzima. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.